Ñukaka María Eugenia shutimi kani. Kunan puncha junio killa 28pi, 2026pi kan. Ñukaka Kankawapimi kawsani. Ñukaka kusawan kimsa churikunawanmi kawsani. Ñukaka ñukapa sumak mashika Marta shutimi kan. Payka sapallami kawsan, chakrapipi llankan. Shuk niki yuyay. Imamantatak uchilla larkata rurakrinki? Ñuka kaspimantami uchilla larkata rurakrini. Ñuka allpamantami uchilla larkata rurakrini. Ñuka rumimantami uchilla larkata rurakrini. Ñuka turumantami uchilla larkata rurakrini. Ishkayniki yuyay. Ñuka mikuysika mutimi kashka. Ñuka mikuysika uchujakumi kashka. Ñuka mikuysika arrozwan wallpami kashka. Ñuka mikuysika papawan quesomi kashka. Ñuka mikuysika mellocomi kashka. Kimsaniki yuyay. Paykunaka takisikichu kankuna. Paykunaka pukllankunami kankuna. Paykunaka tushunkunami kankuna. Paykunaka yachankunami kankuna. Paykunaka rimankunami kankuna. Yupaychani yachachik yanaku.